Zoo hnub tshiab rau peb ib tsoom me phooj ywg zoo nyob rau saum YouTube mus thoob plaws lub me ntiaj teb no na. Tuaj hais nyob zoo rau nej os. Hnub no kuv yuav rov qab los tso ib daim video koom kev lom zem nrog nej sawv daws nyob rau saum YouTube na ib tsoom me phooj ywg zoo. Ua ntej tshaj plaws ntawm no, ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem muab nej lub caij nyoog sij hawm muaj nuj nqis zoo tuaj mus saib kuv channel YouTube no thiab na ib tsoom me phooj ywg zoo. Es hnub no kuv tus txwj nkawm wb mus rau sab Los Angeles, es wb yuav muab tej zej zog qab ke qaum kev tsom tsom rau peb sawv daws tau saib koom kev lom zem ua ke xwb los nej txhob xav li cas na ib tsoom me phooj ywg zoo. Hnub no daim video no wb yuav tsom txog hais tias nyob lub teb chaws ntawm peb nyob no, nyob sab nroog Los Angeles no kuj muaj cov neeg txom nyem nyob coob coob pw pawg lug rau qab ke qaum kev li nej yuav tau pom los ntawm daim video no thiab. Nws kuj muaj cov neeg phem neeg zoo nyob rau tej sab phab ntsa los lawv yeej muab tej xim coj los tsuag ua dog ua dig rau thiab na. Es muab tsom tsom rau peb sawv daws tau saib hais tias ib lub nroog loj loj zoo zoo nkauj li Los Angeles los nws kuj muaj ib sab yog neeg phem phem nyob coob, ib sab cov neeg zoo zoo nyob coob. Es nws yog ib lub thaum loj loj zoo zoo nkauj kawg na ib tsoom phooj ywg na, tiam sis nyob rau hauv mas nws kuj muaj ntau ntau yam phem ntau ntau yam zoo thiab. Es txawm leej twg mus txog lub teb chaws qhov chaw twg los nyias xyuam xyuam xim nyias xwb na ib tsoom phooj ywg zoo. Thiab hnub no kuv tus txwj nkawm wb ho yuav mus ncig yuav ib thooj ntaub tom lab ntaub thiab no ces nej lam soj qab nrog wb saib saib tau koom kev lom zem nrog wb mus saib lawv tej chaw muag ntaub muag xov thiab lawv tej chaw muag ub muag no na. Wb tsis mus ntau yam, wb tsuas yog mus yuav ntaub xwb ces wb ncaj qha mus rau ntawm lawv cov lab ntaub xwb. Ces lawv kuj nyob rau sab Los Angeles no lawv kuj muag ntaub ntau ntau tag, lawv tej ntaub lawv kuj muag pheej pheej yig thiab lawv kuj tsis muag kim thiab. Nej leej twg ho xav mus yuav los ho pais yuav nyob rau sab nrad. Nyob rau sab pem qaum teb peb nyob yog nej yuav cov ntaub li wb yuav ntawd ces ib yaj twb yog 25 lawm. Tiam sis yog nej mus yuav nyob rau sab nrad no ces ib yaj nyuam qhuav yog 10 dollars xwb. Ces yog nej yuav ntau ces lawv kuj luv thiab. Ces wb thiaj nquag nquag pais ncig yuav ntaub nyob rau sab nrad coj los xaws ris xaws tsho ua khaub ncaws Hmoob rau me nyuam yaus tau hnav thaij duab ua si thiab. Es lam soj qab nrog wb mus ncig sab nroog Los Angeles na ib tsoom phooj ywg na. Lub zej zog no kuj yog ib lub zej zog loj loj zoo zoo nkauj thiab nws kuj muaj ntau ntau yam zoo thiab. Vaj tse kuj siab siab kawg li na. Nyob rau hauv no yog mus rau hauv Los Angeles es tsis yog hnub vas xaum vas thiv mas kev npis npis ntxim kawg na. Yog lub caij lub nyoog lawv mus ua hauj lwm ces tsheb coob coob tab sis wb kuj mus rau hnub tsheb tsis tshua coob puas tsawg, ces kuj zoo zoo ncig tab laj thiab zoo zoo ncig ua si thiab. Es wb lam muab tej qab zej hauv zos no rau tsom tsom los rau peb sawv daws tau saib koom kev lom zem ua ke, es nej soj qab nrog wb saib na ib tsoom phooj ywg zoo, es noj qab nyob zoo rau nej os, soj qab saib tau na. qab zeg hauv zog no tsom tsom rau peb sawv daws tau saib nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Rov qab tuaj txog teb chaws no, tos kuv muab tus txiv ntxawm cov raj no coj los tso tso li no mas vim rau qhov hais tias rov qab tuaj los txog tej qab zeg hauv zog Los Angeles no yog tej ntuj puag thaum 20 lub xyoo dhau los kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem nyob rau tej zej zog ze ob cag ob ncig no, peb tuaj nyob ncig tej taj laj no heev heev tag zog ces rov qab tuaj pom tej no nco nco tej niam tej txiv, ces thiaj li muab cov raj no coj los tso tso li no los nej txhob xav li cas nawb ib tsoom phooj ywg. Vim yog nco nco txog tej niam tej txiv yav ntuj thaum ub, tej no yog peb tej chaw ncig chaw ntoj chaw thuv, chaw yuav khoom yuav ub yuav no coj los siv, coj los rau tej me tub me nyuam tau siv thiab. 20 tawm lub xyoo dhau los peb kuj tuaj yuav yuav ntaub yuav xov nyob rau thaj tsam ntawm no thiab, tuaj yuav me tshuab los me ub me no coj mus xaws ris xaws tsho, coj mus ua lag ua luam thiab. Es rov qab tuaj ncig txog tej chaw no nco nco txog kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws, kuv niam tseem nyob, tiam sis kuv txiv twb tau tag sim neej los ntev lawm thiab. Es nco nco txog nkawd thiab es thiaj li muab tej nim no raj no tso tso los nej txhob xav li cas nawb. Es lam soj qab nrog wb saib saib, mus es koom kev lom zem lam nrog wb saib saib tej no, es ua ib qho chaw cim rau sawv daws tias peb ua neeg ces tsuas tau los nyob ib vuag ib vuag dua xwb, ib thaj tsam ces peb nyob ib vuag dua xwb, peb tsis nyob tag ib txhiab ib txhia ib tsoom phooj ywg. Yav ntuj thaum ub tej zej zog no peb kuj tsis nyob kiag rau lub nroog Los Angeles no, tiam sis peb kuj nyob rau sab nraud ob cag ob ncig, peb kuj tuaj yuav khoom ncig ciab ncig khw nyob rau hauv Los Angeles no yog qhov heev tshaj plaws na. Tiam sis yav ntuj thaum ub kuj tsis tshua muaj tej neeg khib nyiab tej neeg txom nyem coob li tam sim lub sij hawm no. Tam sim lub sij hawm no cov neeg txom nyem kuj coob heev ces lawv thiaj li los pw pawg lug tej qab kev qaum kev ua tsev rub ntaub yam zom zaws li qhov nej pom tas los no. Es los muab tsom tsom rau peb sawv daws tau saib koom kev lom zem li no xwb es nej tsis txhob xav li cas. Ces wb kuj yuav tau ntaub ces wb rov qab mus tsev lawm es nej lam nrog wb soj qab saib tau na. Es wb mus tsev lawm ces sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws, peb sawv daws ib leeg nyob ib sab ntuj los kom peb ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis hais nyob lub teb chaws twg kom peb txhua leej txhua tus me Hmoob tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.